Thank you guys for tuning in to Carpentry with Chris. So here I'm doing the Preston deck. Muchas gracias por ver este video. When this is coming up, you want to say line up. Cuando esto está subiendo, diga line up. You want it to pass the yellow border. Quiere que pase este borde amarillo. Once it gets there, you say high. Ya cuando pasa, diga alto, high. Then you say swing right easy. Después le dice que le mueve a la derecha despacio. Then ya cuando llega, once it comes to your area, say swing. So it stops moving, para que deje de mover. Ya para que ponga abajo, so it goes down, say boom down. And hold your load. Once it reaches a low level, ya cuando alcance el nivel adecuado abajo, diga line down. Easy. Después diga high. After that, say high. Then line down for disconnect. That's how you do this. Eso es como se hace eso for rigging. And once you're done with that, you just attach everything back to the clamps, to the clips right here. Después conecta todo de regreso. And then you're good to go. You pull back the Preston deck, jala de regreso el deck. And you want to make sure that the black bars are to the fully right, on the right side. Todo lo que está a la derecha, todo a la derecha. And everything that's to the left, all the way to the left. Y todo lo que está a la izquierda. Then you kick those yellow things up. Después patea las cosas arriba. So then the Preston deck is flat. Para que esté todo flat. Plano. After that, you just disconnect. Accidentally slipped out of my hands. En accidente se deslizó de mis manos. But you always want to leave a line. Dejar una línea, un lazo, a rope. So it's easy for the next person to get. Para que sea fácil para la próxima persona agarrarlo. Here I'm on the forklift, just dropping off a load, picking it nice and easy. Aquí recogiendo las cosas bien despacio. And just taking it all the way to the other side, tomándolo todo al otro lugar. Aquí estoy dejando las cosas, and here I'm just dropping off the garbage. Now I'm picking up this fresh load, hoy recogiendo este basurero, and dropping it off y dejándolo en su lugar adecuado. I'm lining it up nice and easy, alineándolo bien despacio. And then I get off just to make sure that everything is good. Y me abajo para asegurar que todo está bien. It's not too close, no muy pegado, so people can still dump things off para que la gente todavía puede tirar. And here I'm on the man lift. Aquí estoy en el elevador, and I'm working the elevator, believe it or not. Definitely not carpentry related. Definitivamente que esto no es relacionado con mi trabajo de carpintería, pero esto es lo que pude hacer. But I was able to do this. And you always want to make sure that the red tape is lined up to the other red tape. Y quiere alinear el red tape con el otro red tape. And then we're just moving up the levels, making sure everything's good. And to go up, you turn left. Y para ir arriba a la izquierda, if you turn right, it's to go down. Y si va a la derecha, es para ir abajo. And that's how you line up the tape. Y así se alinea el tape. And that's how you know everything's good. Y así sabes que todo está bien. Ya puedes abrir las puertas and you can open the doors. Here we're doing the rotor hammer. Just making some holes to cover up. Aquí, haciendo unos hoyos. And just clipping it on, and you repeat the process. Now for this buggy, hoy para este basurero, en vez de cargarlo enfrente, instead of carrying it in front, do it backwards. Hágalo al revés. It's easier for you to lift up the load and dip it. Es más fácil para levantar el basurero y bajarlo. It's just a trick I learned. Un truco que aprendí. Here I'm on the gradle, and just putting 100% of your trust in your partner. Aquí estoy en el gradle y poniendo 100% de mi confianza el que me está ayudando. And you just take your time, tome su tiempo, and just make sure to repeat the commands y asegúrese de repetir lo que ellos quieren. So there's no miscommunication, para que no sea falta de comunicación. And you always want the load as low as possible, y siempre quiere la carga lo más bajo posible, so it's easier to carry, más fácil para manejar y cargar. And now we're just going to move this load, y hoy lo vamos a mover.
And now I'm inside the trash, just clamping on this load. Y hoy estoy en el basurero, estoy saliendo. Now I'm leaving, just dipping it. Hoy tirando el basurero. Took my first shot, as usual. I'm horrible. Tiré mi primer tiro y no lo pude hacer, pero ahí estamos. And now just reloading it back up to level 2. Y hoy llevando el basurero de nuevo al nivel número 2. Here, just scraping off the area. Aquí limpiando la área. Definitely not carpentry related. No es relacionado a la carpintería. But I wanted to do this and just cover up some holes. Aquí cubriendo unos hoyos con concreto with the concrete mix. And just trying to make it look as nice as possible. Y solo haciendo lo que se mire lo más bonito posible. Scraping it off, putting some pressure. Poniendo una presión abajo y después a la izquierda. Pressuring it down and then turning to the left. Here just cutting some rips, aquí cortando madera, because we're going to be covering that visqueen right there, that plastic, cubriendo ese plástico ahí que se llama visqueen. We're doing this for safety in terms if it rains, so for water control. Aquí estamos haciendo esto para si por si en caso llueve, no baje el agua para mojar el drywall. So just in case the water doesn't affect the drywall, because if not, that's going to be an expensive job to do. Porque si no, va a ser un trabajo bien costoso. Aquí solo limpiando las áreas, just cleaning the areas. I'm going to put some silicone on there. Voy a poner un pegamento ahí. And the reason I'm doing this is just in case it rains, water doesn't go through that hole. Y por si en caso si llueve, que agua no baje entre esos hoyos. And you just repeat the process. Honestly, this is pretty fun and relaxing. And it's just, I'm really grateful just to have a job. Es relajante y estoy muy agradecido que tengo un trabajo. Es lo más importante. Si me ponen a barrer, they put me to broom, it doesn't matter. I'm just happy. Solo estoy agradecido. I have a job. Que tengo un trabajo. Now it's off to home. Y hoy voy en camino a la casa. Thank you guys for watching. Muchas gracias por ver este video. God bless you. Dios me lo bendiga. Until next time. Hasta la próxima. Cuídense. Take care.